Eesti kooliõpilastest esineb suitsiidimõtteid 14%-l poistest ja 30%-l tüdrukutest. Süvenenud on nii ärevushäired kui depressioon, kuid pahatihti ei jõuta õigeaegselt psühholoogi juurde. Vaimse tervise probleemid kipuvad süvenema. Ehk siis, kui ma täna ei saa abi, kui ma kuu aja pärast ei saa abi või 3 kuu pärast ei saa abi, siis need nii-öelda mõttemustrid on juba süvenenud, käitumisharjumused on kinnistunud ja siis nendest lahti saada on juba tunduvalt keerulisem. Hinnanguliselt vajaksid Eesti noortest kuskil 50% abi. Tallinna perekeskustes ja koolides pakutakse küll psühholoogilist nõustamist, kuid teenuse mahud ja kättesaadavus on piiratud. Tallinna kunstigümnaasiumis näiteks on 3 koolipsühholoogi, kuid direktor Mari-Liis Sultsi sõnul on aga nõudlus nii suur, et sellestki jääb vajaka. Probleemide põhjuseid võib otsida näiteks nutisõltuvusest ja pikast distantsõppeperioodist. Ehk siis õpilased olid liiga kaua kodus ja ei oska oma vahel enam suhelda. Ja noh, kui sa ei oska kellega suhelda, siis sa ei saa oma muret jagada ja siis ei ole nagu jagatud mure, vaid sa oled üksinda selle murega. Meil on siin igasugused ekstreemsed juhtumeid ka olnud, et kus me kutsume kiirabid ja õpilased on tualettides ennast katki lõiganud. Olemegi otse ka psühhiaatri osakonda saatnud õpilasi. Vaimse tervise kättesaadavus seisab nii järjekordade kui ka raha taga. Vähekindlustatud peredele on psühholoogiliseks nõustamiseks Tallinna linna eelarves tänavu ette nähtud 140 000 eurot. Lisaks panustatakse laste ja noorte vaimsesse tervisesse pea 90 000 euro ulatuses. Seda on pea poole rohkem kui mullu. Teenuse saamiseks on vaja pöörduda elukohajärgsesse linnaosa valitsusse. Linnaosa valitsus sotsiaaltööd võib suunata sellele teenusele, seda hangitakse erasektorist ja siis saab seda nõustamist kätte, mis on tihti peale väga vajalik ja tihti peale on raske oodata sellega. Kui on juba häda käes, siis on vaja kiiret abi.